Aquí no pasa nada. Es aquí. Y aquí están. Lalo, ¿dónde le estás agarrando? Oh no. Oye. Son hermosos, ¿no creen? Perdón si esta es la segunda parte. Es que por accidente, bueno, soy imbécil y bueno, dejé de grabar. Pero aquí les tengo las fotos. Las pruebas del amor gay. Chido One. Mira cómo le está torturando. No mames. Vamos a hacer una pequeña pausa. Hola, vamos a acompañar a la abuela. Ahora vamos a acompañar a la abuela a traer las verduras. Comida, vamos a traer comida. Vámonos. Vamos a hacer un pequeñito cortito. Nosotros lo que íbamos aquí en las escaleras. Ok. Un pequeño corte. ¡Oye! Están cantando. No mames. No te recargues, viejo. Se va a morir. ¿Qué pedo? Imagínense que este es el Tona del futuro. Estás bien feo. Oye, no le voy a la América. Pero estás bien feo. Mire por acá. Esto es como parkour. ¿Quién diría que esto es como parkour? Sí, no. Porque me voy a ir a Santana. Santana. Por eso. ¿Sí o no? Sí. Le voy a decir a mi abuelo que si me da 100 baros y nos vamos. Ok. Con tal de que conozcas a mi primo. No. Bueno, eso. Me llevo, le voy a decir a mi abuelo que si me pone 7, le voy a decir a mi mamá. Y ahí compramos 100 pesos de suerte. Le voy a comprar 2 pesos de pelota. Y cebollitas para Ok. ¿Trato? Trato. Amigos, aquí estamos los dos compas, Estrella y yo. Y la abuela es para atrás. Miren, nos lleva una señora intensa. Un corte. Estamos aquí persiguiendo al Tona. ¿Por qué grito como niña? Allá va el Tona feliz como una lombriz. Aquí no vale. Miren amigos, estamos aquí pidiendo verdura. Oigan amigos, les voy a contar un chiste malísimo. Una vez cuando estaba con mi primo, vimos un video donde dijeron que el pelón chupas. El pelón chupas, así dijo. Y el otro dijo que le gustaba el negro. O sea, ya se refieren al negro. Es muy malo. Le gusta el chorizo en Televisa. Pinche Televisa. Como diría el Misa. Pinche Televisa. Oye, oigan, pollo, patrocíname. ¿Pollo? ¿No prefieres a Sabritas o a la tienda de mi mamá? ¿Qué? La tienda de tu mamá no te va a dejar patrocinar, así que el Oxxo. Compra ya en la plaza Tepeyac. A ver, mi Bueno, mamá. si eso quiere su mamá, porque luego se pone un carácter que es insoportable. A su mecha. Bueno, eso es verdad. Les queremos hacer una noticia. Muy pronto vamos a ser primos. No. Qué buena. ¿Sí o no? Sí.
Porque vamos a hacer la primera comunión y mi mamá va a ser la madrina del Tonas. No va a ser mi primo de sangre, pero va a ser mi primo de amigo. Y tu mamá va a ser mi tía. Pero no de sangre. Por eso. Y tú y yo, agradecido con los de arriba. Pero más arriba. Sí, exacto. El baile de la alegría. El baile del troleo, haz el baile del troleo. La. Bueno amigos, ahora vamos a ver a la abuela que está comprando allá. Vamos a verla. Miren, están comprando pechuga. Pollo. Pollo, imbécil. No te rías. No te rías. ¿Le gusta el chorizo en Televisa? Pinches Televisa. La mente tóxica de Televisa. Coca, Oxo, patrocíname, güey. Porque su Nunca. mamá de ella se supone un carácter, pero que nadie nos soporta. ¿Qué es la verdad? Tu mamá, no tú. 1, 2. Yaplay, patrocíname, cosa que estoy poniendo un pinche anuncio tuyo. Mira lo que le hago a los 4 años. Patrocínalo, Altona. Patrocina los gérmenes. Oh, no. Producción en azúcar. Ah, eso lo dejó más inteligente. Y más pendejo. Ya Bueno, porque... ya. Ahora vamos a ir con la abuela. Vamos a hacer un corte. Adiós. 3, 2, 1. Grabar. Oh, Vamos con la abuela, chicos. oh, caracoles. Caracoles encebollados con chile y limón. Au. Por gilipollas. No puede. Sí. Chicharrón, chicharrón, chicharrón. Y este loco. No te lo vayan a sacar. No, abuela. Patrocínenme.